Congress tame non kenep longle ta dolang. Apotsi non la kenep long ta aphan ta statement bang ene lang. Halo non. Tana penang pu bang. Apotsi la statement ke-en aphan mang apor minit 5 ba minit 10. Lagbhag 20 minit. Rang angbong statement pa-en nang. Lapen aphi jongsi la statement pen ene ke ahok alam nangthan nangkokpo. Dei, apotsi la aron ateng pen atum police atum kam chiklem lang pere. Jongsi hangjo pote kam abang ke klem nodakpo pelo. Lapen hala kenep ni ta dolang, hala aphan ta kenep nangji akam klem nanglang. Koyat lo he. Lasi non dak alomso inghong ta alam lo. Bang an dolang kelongle ke? Kelongle non banghini dolang. Banghini dolang, banghini dolang. Atum nang si do non la, ini. Ini, ini ke Lanka si do. Lanka si do. Long pu lata neli number pelo. Non ladak pen latum dam nanglang, non latum public hangjo lo pulote, latum ke korson si latum han netampo. Bang alam public hangjo pulote di, kana korte longledetpo. Ke halatum mane lagi chadon ko latum kar longpo ko. Tole alam bang. Kam baca kam long kina, kina. Alam bang lason lo hedi, don bani tum katu beta nangtum, lam na chitu dek ko churu lo, ba lason nai. Amatsi non pathilot. Bang e nengduk ulo katu beta nengpung ulo di. Sitame laso adular kamane pai tum thengthi pu bang e lake aron dam thuthedet lepo. Saja bang e police.